Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефираҿ амчыбжьазтәи ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара алкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿ ишәыдаҳгалоит аҵыхәтәантәи аамҭазы актуалра зцу анефть азҵаара. Ари атема далацәажәоит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ҳдырраҭара иаиҭаз аексклиузивтә интервиу аҿы. Ҳзанааҭтә ныҳәа уажәшьҭарнахыс иамоуп аофициалтә рыцхә. Амассатә информациа ахархәагақәа рымш азгәарҭеит ҳазҭоу амчыбжьазы. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны иахыҵит ԥшьышықәса. Арҭ ашықәсқәа реихшьаала аԥхьаҟатәи апланқәа ртәы афонд аиҳабы Сенер Гогәуа иҿцәажәараҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәараҿы ачынуаа рхашәала адекларациа азуразы азакәан апроект адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. 2015 шықәсазы акоррупциазы азакәан рыдыркылахьан, аха уи аус ахьамуаз иахҟьаны еиҭацәыргахеит ари азҵаара. Ҳазну амчыбжьазы ари атема иалацәажәон Аԥсуа телехәаԥшраҿы ишиашоу ицо аефир ала адырраҭара аизараҟны. Ҳәап, ажәлар рҟынтәи иаауазар азҵаарақәа абра ак хаҟоуп, абра ак ацҵатәуп, алагала аҭахуп, уи иаанагоит иара закәанума, џьара ԥҟароума, хаҭа ианарбоит иара агхақәа ахьамоу. Уҩыза агхақәа ыҟазар, иҩыза, иҳәап, уажәы абри азҵаара иқәшәыргылаз узҿагыло аԥынгылақәа маҷзар, ари уажәы аԥшьгаратә гәыԥ иҟарҵо дара ридеиа уҩыза ԥынгылоуп ҳәа саргьы исыԥхьаӡоит, иҟазар, ус анакәха, уи иара азакәангьы аԥҟарақәагьы аус шауа агхақәа иҟоу унарбоит. Уиоуп иара аҳәынҭқарра ргылараҟныгьы убригьы иҟоуп иара аидеиас аус шауа агхақәа иубо, нас ҿыц лагалақәа алагалатәуп ҳәа уи ганк. Хазы иҟоуп аҳәынҭқарраҟны аус ахеилакқәа, иҳәап, апрокуратуроума, амилициоума, егьырҭ анаплакқәа, урҭ иаҳа дара рԥышәаҟны ирбоит, убырҭ агхақәоума, ма агхагьы есымша агха ҳәара сҭахым сара, исиашаӡам ҳәа сауп. Аха абри иаҳа еиӷьны лагала ҟаҵатәума ҳәа, убри азы азҵаарақәа дара рҟынтәигьы иаауеит, даргьы ирымоуп ҳәоуп ишыздыруа, убри азы еиуеиԥшым ҿыц лагалақәа ахьыҟаҵатәу. Уи иаҳнарбоит иара аԥышәа. Жәабран 22 рзы имҩаԥысыз Жәлар Реизара аилатәараҿы Аԥсны анефть аҵхразы акомиссиа аԥҵара азҵаара амшхәаԥштә аҿы иқәгылан. Азакәан апроект ҩ-вариантк аман, аха абжьыҭирахь ианнеи, иахәҭаз абжьқәа азымхаӡеит, иара убри алагьы акомиссиа аԥҵара залыршамхеит. Ари амчыбжь аилатәара амшхәаԥштә аҿы ари азҵаара арбаӡамызт. Адепутатцәа ирыӡбеит имҩаԥысраны иҟоу Жәлар Реизара асессиа аилатәаразыгьы ари азҵаара иазыркырц. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы актуалра зҵо зҵаараны иҟоуп анефть. Иаҿагыло шыҟоугьы, иҟоуп иадгылогьы. Ишԥахәаԥшуеи ари азҵаара атәыла анапхгара? Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳдырраҭара иеиҭаз аексклиузивтә интервиу аҟны дазааҭгылеит иара. Рауль Џьумка-иԥа, даҽа аамҭак иеиԥшымкәа иахьа ҳтәылаҿы актуалра ду амоуп ҳтәылаҿы анефть ацхра азҵаара. Иара иадҳәаланы иҟоуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа ауаажәларраҿы, иҟоуп иадгылоу, убасҵәҟьа иаҿагылоугьы. Еилыскаар сҭахуп абри азҵаара аганахьала аҳәынҭқарратә позициа еицаҳзеиԥшу, иара убас шәара шәгәаанагара хаҭала. Шәышԥазыҟоу ари атема? Ишыбҳәаз еиԥш, ҳарҭ ҳҳәынҭқарратә позициа, ҳҳәынҭқарразар, ибзиаӡаны иаҳдыруазароуп. Иҳанаҭои иара абри атема уаҩҵас аус адулан, ишахәҭоу ала ҳазнеир, иара аекологиатә ҭагылазаашьа, аԥхьатәи ҳусқәа, абарҭ зегьы ҳрызхәыцны, ишахәҭоу ала ҳацныҟәартә иҟаҳҵароуп. Асовет мчы аныҟаз, Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанынӡа абри аусқәа ирызкны имҩаԥгаз даараӡа ирацәан. Иахьа абарҭ аӡыршқәа иҵыҵуа иара абри атема иадҳәалан. Уи адагьы, иахьа абарҭ аҭыԥқәа рацәоуп ҳарҭ ҳгәаанагарақәа рыла аекологиатә ҭагылазаашьа еицәазтәыртә еиԥш иҟоу азҵаарақәа. Арҭ ахылаԥшра рымаӡамызт акыр шықәса, арҭ аҭыԥқәа. Имҩаԥысуа уаҟа аҩныҵҟа ахҭысқәа аӡәгьы иҳаздырӡом. Убри азыҳәан иахьа аԥхьатәи ашьаҿақәа изызку аҭҵаароуп. Макьана анефть аҵхра ҳалагоит ҳәа аӡәы имҳәац. Уи перспективоуп аԥхьаҟа азыҳәан. Иара анефть ҟало-иҟамло макьана аӡәгьы иҳаздырӡом. Иҟоуп агәаанагарақәа. Асовет мчаан арҭ ацифрақәа ишьақәыргылаз усҟантәи аамҭазы ҳәа. Аха уи иаанагаӡом абри хымԥада абас иҟалоит ҳәа. Убри азыҳәан иахьа иҭырҵаауа азҵаарақәа ирыцныҟәатәуп. Ианҭҵаахалак, иҟало-иҟамло, аԥхьаҟа абри аҩыза аперспектива анефть аҵхра ҳалшо-иҳалымшо, иҟалома иара анефть ҳәа. Убысҟан абарҭ ироуз алҵшәақәа зегь иаган аҳәынҭқарратә структурақәа ироуртә еиԥш аҭагылазаашьа абас иаҳәоит ҳаиқәшаҳаҭрақәа рҿы. Убысҟан нахыс иара иахәҭоу ишахәҭоу ала аҳәынҭқарра азныҟәартә еиԥш ҳалагароуп. Ҳаиқәшаҳаҭрақәа рыҩныҵҟа иҟаҵатәу аиҭакрақәа ҳрылацәажәартә еиԥш аамҭа аԥаҳҵароуп, аамҭа иаҭаху ала ҳацныҟәароуп. Нас иҵаҳхуама анефть, иҵҳамхуама анефть? Усҟан азҵаара даҽакалагь иқәгылартә иҟаҳҵароуп. Араҟа исаҳауеит, еиҩаҳшароуп иара иҳауа убысҟантәи аамҭа азыҳәан ҳәа. Макьана еиҩаҳша ҳамаӡам. Аԥсуаа рҟны ишырҳәо еиԥш, нанду лгәанала дкәашон ҳәа, абри ҳмыхьыртә азыҳәан уаҩҵас ҳазхәыцны ҳазнеироуп. Иҟалар, иацныҟәатәуп, ишахәҭоу ала аҳәынҭқарра ҟазшьаҭан ҳазнеироуп. Иҟамларгьы, ҳара иахьа абри аусқәа имҩаԥырго рыла иҳауша ашәахтәқәа ҳрызхәыцроуп. Баша ибжьаҳмырӡыроуп абри аҩыза аҭагылазаашьа иҳамоу. Аибашьра анеилга ашьҭахь, ҩышықәса анҵы ашьҭахь, ҳара ҳҳәынҭқарра иаднакылеит аҩыза ақьаад, абри анефть аҵхра иазку аус шадулатәу, аԥара иазоужьтәу. Хаҭала иҟоуп уи ақьаад, араҟа аԥыза-министр дызхагылоу аструктура аҟны. Аха усҟантәи аамҭа азыҳәан уи аусқәа алҵшәа рмоуӡеит. Уи ашьҭахь, 2003-тәи ашықәс аан, Владислав Арӡынба иара идҵала абарҭ аусқәа рынагӡара са исыдиҵеит. Москва сыҟан, ҳалацәажәон абарҭ азҵаарақәа. Уи ақьаадқәа рҿы инеиҵыхны џьаргьы ирбаӡамызт, аха раԥхьатәи ашьаҿақәа иҟаҳҵаз илҵшәадахеит. Изылҵшәадахаз акы заҵәык ауп. Владислав иаартны иҳәеит, макьана иаамҭам абри азҵаара ацныҟәара. Иахьагьы ҳаилыхарақәа зызку, зны-зынла уанрыхәаԥшлак, уацәшәартә иҟоуп. Дасу иара ихатәы интерес алаиҵарц даҿуп арҭ аусқәа рҿы. Убысҟангьы Владислав дзацәшәоз абарҭ азҵаарақәа ракәын. Хымԥада, аекологиа азҵаарагьы иацәшәатәын, иацныҟәатәын. Хымԥада, иаҭахын уаҩҵас азнеишьа абарҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы аҳәынҭқарра иаиоуаз афидеи ҳажәлар ирԥырхагамхартә еиԥш абри аҭагылазаашьа ҳарҭ ҳазхаҵаӡамызт усҟантәи аамҭа азыҳәан. Иахьагьы ҳаназхаҵоу, ҳара иҳацныҟәо аҳәынҭқаррақәа даара имаҷуп. Иара абри аус адула ҳалагаргьы, макьана аурыс ҳәынҭқарра ада иҳацныҟәо аӡәгьы дыҟаӡам абарҭ азҵаарақәа рҿы. Убри зегьы ҳазхәыцны, абарҭ азҵаарақәа рҟны ишахәҭоу ала ҳазнеиртә еиԥш, ҳацныҟәартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Ҳазҭоу амчыбжь алагамҭазы ҳтәыла ахы-аҵыхәа алашара арцәара иахьалагаз иахҟьаны ицәырҵит имаҷымкәа ауадаҩрақәа. Убас жәабран 24 рзы Аҟәа ақалақь ахәҭак фымцалашарада иҟан асааҭ 2 рзы ҳтәыла фымцала ианеиқәыршәаха ашьҭахьгьы. Уи иахҟьеит Аҟәа иаҵанакуа афымца ихшарҭақәа руак аҟны иҟалаз амашәыр. Жәабран 27 рзы иалыршахеит Урыстәылантәи алашара аашьҭра. Уи иабзоураны Аԥсны иахьаҵанакуа иаҟәыхын аамҭа-аамҭала ауааԥсыра алашара рымхра. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ыҟазаауеит аӡфымца станциаҿы аӡы аҩаӡара иахьынӡахәҭоу ишьҭыҵаанӡа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы иаԥҵахоит аусбарҭа ҿыц. Уи напынҵас иамоуп амашәыр иақәшәо ауааԥсыра иаарласны амедицинатә цхыраара рыҭара. Ари азҵаара аӡбаразы аминистр аилацәажәарақәа мҩаԥигеит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аҟны. Уажәы аусбарҭа ҿыц аҟны аусура иалаго рызҵаара аӡбара иаҿуп. Хадаратәла уахь инаргоит амедицинатә ҵараиурҭақәа ирылгахьоу. Пока мы ведём переговоры, готовим документацию. Они готовы выехать сюда, в Абхазию, помочь документально всё оформить. Мы планируем подписание межведомственного соглашения с ними. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ари амчыбжь азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Урыстәылатәи ашәҟәыҩҩцәа рделегациа. Уи инапхгара азиуан Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Николаи Иванов. Аиԥылараҿы ашәҟәыҩҩцәа реимадара арӷәӷәара азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Урыстәыла акультуреи алитературеи Аԥсни аимадара шрымаз жәытәнатә аахыс. Урыстәылатәи ашәҟәыҩҩцәа ареспублика ахь раара Дырмит Гәлиа ииубилеи иазгәаҭара иахьақәшәаз аҭоурыхтә ҵакы шамоу. Убасгьы Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа рделегациеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәылацәеи реиԥылара мҩаԥысит Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Уаҟа ирзааҭгылеит аҩганк ирыбжьоу аусеицуреи аимадарақәеи рҭоурых. Ирылацәажәеит аԥхьаҟа урҭ реихаҳара азҵаарақәагьы. Еиҳараӡакгьы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, жәытә иҟаз аимадарақәа рышьақәыргылара абриоуп хықәкыс иҳамоу, аурыс шәҟәыҩҩцәагьы, аԥсуа шәҟәыҩҩцәагьы. Иахьатәи раара, ҳәарада, даараӡа аҵакы дуны ҳахәаԥшуеит. Жәабран 27 рзы Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рымш азгәаҭара иалагеит. Уаанӡа уи иазгәарҭон акьыԥхь амш ҳәа. Иахьа ҳтәылаҿы ирацәоуп еиуеиԥшым аинформациатә маҵзурақәа. Урҭ зегьы хықәкыс ирымоу ииашоу аинформациа ауааԥсыра рҟынӡа анагара ауп. Раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» актәи аномер ҭыҵит жәабран 27 1919 шықәса рзы. Уи аԥсуа журналистикеи алитературеи, иааидкылан амилаҭтә культуреи рзы хҭыс дуны иҟалеит. Иара адаҟьақәа ирнылон ажәеинраалақәа, аочеркқәа, ажәабжьқәа, адраматә ԥҵамҭақәа. Аҭыжьымҭа раԥхьатәи редакторс даман аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Агазеҭ аҿы иркьыԥхьуан Самсон Ҷанба, Ӡаӡ Дарсалиа, Иуа Коӷониа уҳәа русумҭақәа, уи анаҩсгьы уаҟа ианылон ауааԥсыра зҿлымҳара зырҭоз еиуеиԥшым астатиақәа. Агазеҭ аҿиара амҩа хьанҭан, аха ус шакәызгьы, ишьҭыхыз атрадициақәа иахьанӡа имырӡкәа иаагоуп. Ҳазну аамҭазы уи мчыбжьык ахь ҩынтә иҭыҵуеит. Шәышықәса раԥхьа хатәы бызшәала иҭыҵыз агазеҭ аидеологиатә ҟазшьа аман ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аредактор хада Енвер Ажьиба. Раԥхьатәи адаҟьа анаатуаз, абри аҽны ишҭыҵыз агазеҭ уи иаҵанакуа ҳәа астатиа аниҵеит Дырмит Гәлиа. Актәи аномер аума, аҩбатәи аномер аума, дара хықәкыс ирымаз абри агазеҭ аҭыҵра, акьыԥхь, аԥсуаа акьыԥхь роура, аԥсуа жәлар рзын иаанаго аус дуӡӡа убри акәын, абри агитациак аҟаҵара. Ааигәа Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы аныҳәатә агәаларшәаратә мшқәа рзы азакәан аиҭакрақәа аларгалеит. Уи инақәыршәаны, жәабран мза 27 раԥхьатәи агазеҭ анҭыҵыз амш Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәеи рымш ныҳәаны усуратә мшны иԥхьаӡоуп. Ҳәарада, ҳазҭагылоу аамҭазы ицәырҵуа амассатә информациа ахархәагақәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Урҭ хықәкыс ирымоуп ҳтәылаҿи уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭысқәа ртәы ажәлар рызнагара. Ажурналист иус аҭакԥхықәра ду ацуп, иара аинформациа иаша иаарласны еидкыланы ианаамҭоу ауааԥсыра рҟынӡа инаигароуп. Акьыԥхь, ателехәаԥшра, арадио, аинформациатә агентра рҿы аус зуа рымшныҳәа араҟа еиднакылоит ажурналистцәа реиԥш атехникатә еилазаара, аҭыжьыҩцәа, акьыԥхьыҩцәа, аусбарҭақәа зегьы рҿы аус зуа ауаа. Аԥсуа журналистика иадҳәалоу ауаа зегьы хықәкыла ирыдысныҳәалоит. Хымԥада, ажурналистика, ажурналистикада ажәлари аҳәынҭқарреи реимадареи рыҿиареи даараӡа иуадаҩуп. Иахьа ҳара ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа, аинтернет лшарақәа иаатуа, аинформациатә ҳақәа иҟоу ажурналистика аҿаԥхьа иқәдыргылоит акырӡа иуадаҩу, аха хымԥада иӡбатәу аинформациатә дҵақәа. Аԥсуа журналистика акыр шықәса иазааԥсахьоу, уи зыԥсҭазаара адҳәалоу, аҭынчра аамҭазоума, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аума, еснагь ҳажәлар рҿахәыҳәараҿы рлагала рацәан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥсуа журналистцәа, уи арадио аума, ателехәаԥшроума, агазеҭқәа роума, изларылшоз ала, рҽеиҿыркааит, рҽеидыркылеит Гәдоуҭа ақалақь аҟны. Ажурналистцәа, атехникатә усзуҩцәа, еиҳаракгьы ателехәаԥшреи арадиои рҟны, рхы иамеигӡаӡакәан, зегьы рнапы ианырҵоз аусқәа нарыгӡон. Убысҟан иуҳәар ауеит, аибашьра анцоз Аԥснытәи ажурналистцәа аидеологиатә фронт аҟны аиааира ргеит ҳәа уҳәар алшоит. Убриаҟара ирҽеиҿкааны ус еицыруан, аамҭа иаҭахыз аматериал еизыргон, аамҭа иаҭахыз анҵамҭақәа ҟарҵон. Ҳазҭагылоу ирласны зҽызыԥсахуа аамҭазы азыӡырҩцәа, ахәаԥшцәа, аԥхьаҩцәа, хатәы бызшәала мамзаргьы тәым бызшәала хадара злоу аинформациа ахьынтә ироуа ахыҵхырҭақәа еиуеиԥшым, ателехәаԥшра, арадио, апериодикатә кьыԥхь, еиуеиԥшым аинформациатә маҵзурақәа. Урҭ рҿы аус руеит зыԥсҭазаара зегьы ажурналистика иазызкхьоу реиԥш еиҵагылоу аҿаргьы. Сара ажурналистика аласхит, сшыхәыҷыз сҳәар, иашаӡам. Раԥхьа сара азиндырҩ изанааҭ ала схы ԥысҳәар сҭахын, аха аԥышәарақәа ҩымш-хымш шагыз, исыӡбеит ажурналистика ҟазара снапы аласкырц. Уи иаҳа исзааигәан ҳәа сгәы иаанагоит. Иагьаласхит, ҳәарада, зегь реиҳа ихадароу аԥхьаҩ аиаша изнагароуп. Ҳколлегацәа ирзеиӷьаҳшьоит рнапы злаку аус аҿы ақәҿиарақәеи ажәабжь бзиақәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазну аамҭазы ҳтәылаҿы иҭыҵуеит еиуеиԥшым агазеҭқәа, аха иахьа урҭ аларҵәара абанӡарымоу? Иҟаҵатәузеи акьыԥхь ахь ауаа разхьарԥшразы? Ажурналист, агазеҭ «Чегемская правда» аредактор Инал Ҳашыг дазааҭгылоит акьыԥхь аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Аинтернет аԥыжәара анамуа аамҭазы ателехәаԥшрагьы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылазшәа ҳбоит. Агазеҭқәа ракәзар, урҭ зынӡа рыԥхьара иаҟәыҵызшәа ҳбоит. Ишԥаҟоу убри аҭагылазаашьа? Уажә акьыԥхь аҭагылазаашьа усҟак ибзиам, уажә хәышықәса раԥхьа ишыҟаз, 10 шықәса раԥхьа ишыҟаз, уаанӡа агазеҭқәа ирызԥшын, иаԥхьон, аха уажәы ауаа зыԥхьо маҷхеит. Абри асовет ҳәынҭқарра аныҟаз агазеҭқәа ирышьцылаз роуп уажә. Аиаша уҳәозар, абжеиҳараҩык аԥхьаҩцәа атәанчаҩцәа роуп. Ус иҟазаргьы аус ҳауроуп. Уажәааигәа шәышықәса ахыҵит агазеҭ «Аԥсны». Уазхәыцыр, убри агазеҭ Дырмит Гәлиа аҭыжьра даналага, аҭагылазаашьа Аԥсны иҟаз, иахьатәи амш еидукыло егьыҟам. Избанзар, уи аамҭазы ԥсышәала иаԥхьоз ауаа аӡәык-ҩыџьак ракәын. Дара рзыҳәан иҭижьуан, убри ус дууп ҳәа иԥхьаӡон. Иҟаиҵаз аус ҳа ҳзыҳәан аԥсуаа абри Гагарин акосмос ахь дҳашьҭызшәоуп иаанаго. Иахьа иҳамоу аԥсуа газеҭқәа, аԥсуа телехәаԥшра убри иаҿиазоуп. Агазеҭқәа ҭагылазаашьа цәгьоуп, аха уеизгьы-уеизгьы ҳхатә аԥхьаҩ дҳамоуп. Уажәы аинтернет зегьы агоит рҳәоит, аха 10 шықәса рышьҭахь иҟало ҳаздыруам, 20 шықәса рышьҭахь иҟало ҳаздыруам, убри аинтернет иахьынӡанеиуа ҳаздыруам. Уажәы аҳәынҭқаррақәа еилыркаауеит аинтернет абзиа иацугьы, ацәгьа иацугьы, нас ахьчаратә механизмақәа аԥшаара иаҿуп. Убасгьы ҟалар ҟалоит, ари аинтернет иҟалогьы иҟамлогьы анцәа идырп 20 шықәса рышьҭахь, аха уажәы агазеҭ уи абри анкьагьы ари акино анцәырҵ, абри всё зынӡаск атеатр ҟалаӡом рҳәеит, аха атеатргьы ыҟоуп, акиногьы ыҟоуп, зегьы ыҟоуп. Ари агазеҭқәагьы ыҟазаауеит. Даҽа формак ҟалар ҟалап, аха уеизгьы-уеизгьы агазеҭ газеҭуп. Ҳкьыԥхьтә журналистика иахышәҳәаауазеи, иара аԥхьаҟатәи перспективақәас иамоу? Аиаша уҳәозар, иахьа абри Дырмит Гәлиа ари раԥхьатәи игазеҭқәа иҭижьыз хаз шәҟәыны иҭрыжьит. Убыржәы уанаԥхьо, убри агазеҭ лоуп ишеилукаауа усҟантәи аамҭа шыҟаз. Убыржәы ҳарҭ агазеҭқәагьы ҭҳажьуа, аиаша уҳәозар, Нас 50 шықәса анҵлак, 100 шықәса анҵлак, ауаа абри усҟан абри аԥсуаа шԥанхоз ҳәа аҭҵаара иалагозар, абри агазеҭ лоуп ишҭырҵаауа. Аинтернет иахьа аинформациа ҭоугалеит, аха уаҵәы убри аинформациа иахьынӡаанхо уаагьы уздыруам. Уи азыҳәан ари агазеҭ зны иҭужьит, ашәҟәыԥхьарҭақәа рҿы инаргоит, уа иаанхоит, архивқәа рҿы иаанхоит, ауаҩы изыҳәан, ҳарҭ ҳажәлар рзыҳәан, аҭоурыхҭҵааҩцәа рзыҳәан убра иаанхоит. Уи азыҳәан уажә сара усҟак спессимистӡам, акьыԥхь аганахьала иахьынӡанеиуа ҳәа. Уи азыҳәан уеизгьы-уеизгьы уи иаҭаху усуп. Фазиль Искандер диижьҭеи 90 шықәса ацра инамаданы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит астолгьежь. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны иҟоу Урыстәылеи Приднестровиа Молдовтәи ареспубликеи рыцҳарашәҳәаҩцәа Алексеи Двинянини Гари Купалбеи, аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Аиԥылара иалахәыз хаҭала ашәҟәыҩҩы дыздыруаз азааҭгылеит иара изку ргәалашәарақәеи ашәҟәыҩҩы дызлахәыз ахҭысқәеи. Фазиль Искандер, уи аԥсуаа рыламыс, рыпату, дара рыԥсҭазаара зегьы-зегьы абри гәадура ҳәа абас изаҳҳәартә дыҟоуп. Иара Урыстәыла акәым, адунеи зегьы еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩы, аха Аԥсны ашәа азызҳәо, Аԥсны ӡырызго, Аԥсынтәыла адунеи зегьы иадыруа иҟазҵаз иакәны дыҟоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, иара, иуҳәар ауеит абас, ахәыҷқәа, аԥсуа хәыҷқәа инадыркны, иахьа аполитикцәа рҟынӡа абарҭ ирҿиамҭақәа еснагь иаԥхьо, шаҟа иаԥхьо, шаҟа гәцаракра рзыруа, убриаҟара рыԥсҭазаарагьы ханарҭәаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Хәажәкырак азы Ражьден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Иван Кортуа игәалашәара иазкыз Аԥсны жәлар рмузыка арҳәагақәа роркестр ажәбатәи арреспубликатә фестиваль аԥхьарца. Сынтәа раԥхьаӡа акәны ахәылбаз иалахәын Шәача ақалақь, Лазаревск аҳабла аҟынтә ашаԥсыӷьцәа рвокалтә инструменттә ансамбль «Насыԥ». Иара убас ари афестиваль иалахәын Аԥсны араионқәа рҿы еиҿкаау аоркестрқәеи ансамбльқәеи. Есышықәса хәажәкырамзазы ахәылԥаз мҩаԥыргоит Жәлар рырҿиара ареспубликатә центр зыхьӡ аху афольклорист Иван Кортуа иира амш инақәыршәаны. Ари инаԥаҳҵоз иахьагьы хықәкы хадас иҳамоу убриоуп, еиҭарҿыцра, ахәыҷқәа, жәлар рмузыка рҳәага инструментқәа рӡыргара, аҿар агәыбылра дыркра. Сынтәа иалахәуп Аԥсны ахы-аҵыхәа еиҿкаау абзиабаҩцәа ргәыԥқәа, иара убасгьы апрофессионалцәагьы. Апрофессионалцәа, ишыжәдыруа, вокалтә инструменталтә ансамбль «Гәында» еснагь иҳацуп. Рхы ҟәныршьаӡом, ахәыҷқәагьы ирывагыланы аус руеит, адуцәагьы ирывагыланы аус руеит. Иара убасгьы ҳара есышықәса иаҳзаауеит ма Ҟабардантәи, ма Адыгеиатә, ҳаиашьаратә жәларқәа ркультура еизаҳгәатәлароуп, еиҭанеиааилароуп. Ҳара иҳамоу дара иаҳҿыҵаауеит, дара ирыбзиа ҳара ирҿаҳҵаауеит. Сынтәа исасцәаны иаҳҭоуп ашаԥсыӷқәа. Ари амчыбжь азы ԥшьышықәса ҵит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аԥҵоижьҭеи. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ирацәоуп афонд имҩаԥнагаз аусқәа. Иарбан проектқәа иазбӷьагәаҭаны ирымоу аԥхьаҟа, насгьы ҿыцрақәас иаларгало атәы даҳзалацәажәеит афонд аиҳабы Сенер Гогәуа. Шәара аус жәуеит, нас, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, шәфонд, нас, аусура иалагеижьҭеи, иарбан хырхарҭақәоу дара, насгьы убарҭ ахырхарҭақәа ҿыцқәа ҳәа акыр рыцышәҵама? Зегь раԥхьаӡа ҳаналага, нас, уи иара абиуџьет ганахьалагьы, аусура ганахьалагьы ҳаиқәшәаӡамызт. Уигьы аамҭакгьы иаҭахын абарҭ зегьы еиқәшәаанӡа. Уи изы анаԥхьа ҳаналага иҳаман хпроект. Хпроектла ҳалагеит. Шықәсык инц аамышьҭахь даҽа ҩ-проект иаҵаҳҵеит. Иахьазыҳәан ус ҳахәаԥшыр, ԥшьышықәса аамышьҭахь, абри ашықәсазын иҳамоуп апроект есқьынагьы ҳасабла. Аԥсны араионқәа зегьы, Очамчыра, Тҟәарчал инаркны, Гагра, Гәдоуҭанӡа ҳауаажәлар адгылареи ацхыраареи рзы иҳамоу апроектқәа. Урҭ рҟынтәи зегь раԥхьаӡа, аԥхьаӡа иҳалагаз даарагьы иаҳгәаԥхо, бзиа иаҳбо проектуп ани амаалықь. Избанзар, нас, Аԥсны зегь раԥхьаӡа проблемоуп ҳәа ҳара ҳаԥхьаӡоит адемографиатә ҭагылазаашьа. нас ижәдыруеит, нас ҳара ҳазықәшәаз иҭоурых, Аԥсны иахьа аԥсуа шаҟа инхозеи, Џьынџьуа, Ҭырқәтәылоума, Иорданиоума, Сириоума, урҭ шаҟа инхозеи, абарҭ зегьы ҳанхәыцлак, зегь раԥхьатәи апроблемақәа ҳара игәаҳҭахьеит демографиатә ҭагылазаашьа. Амала иара демографиа ианаҳәо убри ҩнуҵҟала зегьы иацуп. Уи аԥхьаӡара акәӡам адемографиа ианаҳәо, уа економикагьы иҟоуп, культурагьы иҟоуп, ҭоурыхгьы иҟоуп, аҩныҟатәи политикагьы зегьы-зегьы иацуп. Акы проектала акәымкәан, абас ҳазхәыцны, апроект ацаны аусура ҳалагеит. Нас ҳара аусура ҳаналага игәаҳҭахьеит Аԥсны имаҷымкәа иҳамоуп ахәыҷқәа, финанстә ҭагылазаашьа рымамзар ашкол изымцо. Убри даараӡа арыцҳара дуӡӡоуп ҳара иахьатәи аамҭазы. Аха нас ҳәынҭқарра амчқәа еилкаауп, нас аибашьра аамышьҭахьтәи аҭагылазаашьа еилкаауп зан, убри азы проект ацаны ҳалагахьеит, есымзы 10-ҩык, 15-ҩык ахәыҷқәа рҟынӡа, ацарадырра министерство иҳарҭо списокқәа рыла, ҳауаажәлар ацхыраара раҳҭоит, абарҭ ахәыҷқәа ашкол иалагартә. Амаҭәақәа рҟынтәи атетрадк аҟәындашь аҟынӡа иаахәаны, ԥарала акәымкәан, абарҭ зегьы ҳара иаахәаны, ҭаацәа рыҭаны абри ахәыҷы ашкол дцартәы иҳамоуп. Зегь реиҳа иаҭаху, зегь реиҳа игылоу апроектқәа рҟынтәи акоуп агәабзиара, даара ирацәаӡаны иаҳбахьеит ичмазаҩу ҳахәыҷқәа, абни ДЦП иахьаҳәо ачмазаҩра. Убри азыҳәан ҳазхәыцын, иҟаҳҵашьа ҳауеит, нас знык ацхыраара ракәымкәан, аусзуҩтә гәыԥ ҟаҵаны, есқьынгьы абарҭ адгылара рыҭаны, ацхыраара рыҭаны излаҟаҳҵашьа ҳахьеицәажәоз, убас ҟаҳҵахьеит аусуратә гәыԥ, убра Аԥсны иҟоу хәба реабилитационный центрқәа реиҳабацәа, аусзуҩцәа зегьы ҳалоуп, ҳаргьы фонд аҟынтәи нас убра ҳалоуп. Убри шықәсыкла ҩынтә ҳәа иқәшәаны, убри ашықәс иҟаҳҵашьа ҳазхәыцны аусура ҳаҿуп. Иҟаҳҵахьеи абарҭ ԥшьышықәса ҩнуҵҟала, ажәытәан абрантәи ахәыҷқәа изакәызаалакгьы ДЦП ачмазаҩра измоу, ма Москваҟа, ма Ростовҟа, даҽаџьара ахь иҳашьҭуан, убри зегьы иқәшәаны ацентрқәа ҳамаӡамызт. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа Аԥсны аиҳабыра иҟарҵаз аусурала Аҟәатәи ареспубликатәи ацентр ианаарты, насгьы уаанӡатәи 2008 шықәса рзыҳәан, усҟангьы World Vision ацхыраарыла, Очамчыреи Тҟәарчал, Гал раион аҿы иҟоу ареабилитационный центрқәа ҳаиқәшәаны ҳаицәажәахьеит. Иахьазыҳәан ишәыгу, иаҭаху. Насгьы дара ирҳәоз ала, абарҭ есымша ацхыраара раҳҭо ҳалагеит, ҳара ҳпартнерцәеи ҳареи. Урыстәылантәи партнер ибзиа ҳамоуп, Ростовтәи компаниа Биофарма, урҭ есышықәса иҟарҵаз ацхыраарала ԥшьышықәса ҩнуҵҟала абарҭ центрқәа ирыгу оборудованиоума, материалума, зегьы-зегьы ираҳҭахьеит, иашаҵәҟьаны уи аусура дууп ҳәа сазыԥхьаӡоит, убри алагьы ҳагәыдуп. Уи еиԥш, акультура аганахьала атеатр ахәыҷқәа ҳәа даҽа проект ҳамоуп, уи амышьҭахь аспорт аганахьала агәамшьа проект ҳамоуп. Абарҭ проектқәа зегьы абри ашықәс азыҳәан, ашықәс ианалаго аамҭазы ҳанеиқәшәа игәаҳҭахьеит, 10 миллион аҟынӡа биуџьет ҳамоуп. Аԥхьан исҳәаз апроект зегьы-зегьы абри ашықәсгьы аусура иацаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аԥҵан 2015 шықәса рзы адемографиа, арепатриациа, аԥсуара, асоциал-економика, акультура, аҵарадырра, аҿартә политика уҳәа апроектқәа жәпакы рнапы рылакуп афонд аусзуҩцәа. Ԥшьышықәса рыҩныҵҟа афонд ихыԥхьаӡалан 50 миллион мааҭ инареиҳаны. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аа-проектк аҵанакуеит. Апроект адырра ҿыц акәзар, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны арҵаратә усбарҭақәа акомпиутертә классқәа рыла еиқәнаршәоит. Акомпиутертә техникала еиқәнаршәахьеит ашколқәа, абиблиотекақәа, араионтә администрациақәа, иара убас егьырҭ аусбарҭақәа. Афонд аиҿкааҩцәа апроектқәа зегь рахьтә еиҳа аԥхара зҵоу ҳәа ирыԥхьаӡоит апроект Ани амаалықьи. Уи ҿыц ахшара зауз аԥсуа ҭаацәара ирызкуп. Ан лымаалықь иааӡараҿы лхы иалырхәаша ашәыра азнархиоит афонд. Апроект фымз рҿынӡа зхыҵуа асабицәа змоу аҭаацәарақәа роуп иаҵанакуа. Ҭаацәацыԥхьаӡа аҳамҭа роурц рылшоит аиразы аршаҳаҭгеи атәылауаҩ шәҟәи рыла. Афонд еснагьтәи апроектқәа ирхыԥхьаӡалоуп атеатри ахәыҷқәеи ирызку апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа алшара рзаԥҵан аԥсуа театр арепертуарқәа рыхәаԥшразы. Аспорт аҿиара ацхыраара аҭаразы афонд ахықәкы хадақәа ируакуп Агәамч захьӡу апроект. Есымза аԥсуа қыҭа школқәа ааба аспорт маҭәарқәа рыла еиқәнаршәоит. Иара убас афонд имҩаԥнаго проектуп «Агәабзиара». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа амедицина цхыраара рзыҟарҵоит, аԥҟара зҭаху ахәыҷқәа аҳәаанырцәҟа ирышьҭуеит. Иара убас аҳақьымцәа Аԥсныҟа иаарыԥхьоит хәыда-ԥсада агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы. Убас ачымазара зыциз 17-ҩык ахәыҷқәа Ермантәыла иреиӷьу ахәышәтәырҭақәа рҿы аԥҟара рызун. Убасгьы ахәыҷқәа рыхәышәтәразы ареабилитациатә центрқәа адгылара рырҭоит. Апроект аԥеиԥш ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рыцхрааразы алагала дууп. Есымза апроект Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә иалнакаауеит ҩ-ҭаацәарак анаҩс, урҭ ирыҭахоит абзазаратә техникеи анхараҿы ирыхәаша амаҭәахәқәеи. Афонд ахықәкы иацәхьамҵуа инанагӡоит иахьа уажәраанӡагьы ҳәа азгәарҭеит ари аусмҩаԥгатә иалахәыз. 2015 шықәса рзыҳәа абри афонд анаԥырҵоз, аԥхьаӡа игылаз среиуоуп, шаҟа еимакы-еиҿакы ыҟаз, шаҟа ауадаҩрақәа ыҟаз, аамҭагьы даҽакала иҟан, аха хышықәса, ԥшьышықәса рыҩныҵаҟала уи шьақәгылеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Ари афонд иацхраауа, изыцхыраауа зегьы аԥхьаӡа иргыланы аус дуӡӡақәа шеиҿыркааз убаратәы иҟоуп. Еиӷьашьарак аҳасабала исҳәарц исҭаху, ҳара ҳқыҭақәа иҵегьы шәрыхәаԥш. Ара илҳәеит, ачымазара змаз қыҭак аҟынтә иааз шаҟа даларга, ҳқыҭақәа рҟны арыцҳарацәа убраҟа иҟазар ҟалап. Иазгәаҭатәуп иара убас афонд Аԥсны абзоурала ишҭыҵуа ажурнал «Аԥсынтәыла, сара стәыла», иара ахы инаркны аҵыхәанӡа аԥсышәала еиқәыршәоуп. Ажурнал еиҭагоуп ԥшьбызшәак рыла, амала уи афонд асаит аҿоуп иахьуԥыло. 2015 шықәса рзы еиҿкааз Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны иалнаршаз даара ирацәоуп. Агәыҳалалратә фондқәеи дареи аус еицыруеит, аҳәаанырцәтәи апартниорцәеи дареи аимадара рыбжьаҵаразы атәыла анҭыҵ аиԥыларақәа рыҽрыладырхәеит. Жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ирызкны имаҷымкәа астолгьежьқәа мҩаԥыргахьеит афонд анапхгара. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Абри ашықәс ссири ҳареи аусура даҽа ҷыдарак иаҳҭар иаҳҭахуп, избанзар, ааигәа нас ҳара ҳхақәиҭра ианныдыркыла аамышьҭахь, даҽа амҩақәак аартит ҳа-ҳзыҳәан, даҽа алшарак ҳамоуп. Убри азыҳәан ҳара абыржәы, март амза инцәаанӡа Аԥснынтәи, Аԥсны инхо, абрантәи ҳауаажәлар бжьҩык ҳаманы делегациа царц Сириа ҳцарц ҳгәы иҭоуп. Уи аамышьҭахь, хымԥада, демографиа ианаҳҳәо иахашҭра лазом диаспора, репатриациа аганахьала ҳаусура. Убри аҟны, нас иахьа Ҭырқәтәыла ҳамоу, Урыстәыла иҳамоу, Иорданиа, Сириа, Египет, Европа иҳамоу диаспореи ҳареи есқьынагьы аимадара ҳабжьоуп. Нас ара саргьы Ҭырқәтәылантәи иааз аԥсуа аӡәы ҳасабла сыҟоуп зан, Ҭырқәтәылеи ҳареи есымша усгьы аусура иҳамоуп, убрантәи иаауа ҳауаажәлар адгылареи, уахьтәи иҳамоу ҳауаажәлар ацхыраареи, адырра рыҭареи убри есқьынагьы иҳаҿуп. Аха абарҭ ашықәсқәа рыҩнуҵҟала даара ҳара аусура амҩа иҳарҭарц иаҳҭахын Иорданиеи Аԥсынтәыла бжьара. Избанзар, Ҭырқәтәылатәи апроцесс иалагахьан, нас уи 20 шықәса ара ицоит, убри аҟынтәи ицәгьамкәан уахь иҳамоу ажәлар информациа рымоуп, арахь ианааи иаҟарҵашьагьы ирдыруан, аха Иорданиеи ҳареи абыржәы асыхәҭантәи ҩышықәса, хышықәса рыҩнуҵҟалоуп аусура ҳаналаго. Убри аҟынтәи убри даҽа ҷыдарак иаҭаны, Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны ҳахьӡала хынтә делегациа ҟаҵаны, Аԥсны аиҳабыреи Аԥсны ҳиҩызцәеи иҳамоу актив убрахь ҳацаны, уаатәи ҳауаажәлар ҳаицәажәахьеит, убрантәи ирацәаны ҳауаажәлар арахь иаахьеит. Абри асыхәҭантәи ҩышықәса иҟаҵаз аусурала иаҳбоит, уи нас ҳара мацара акәӡам, хымԥада, арепатриациа министерство, апарламент, аиҳабыра зегьы иҟарҵаз ацхыраара лоуп, ушьҭан амҩа иаартуп ҳәа сазыԥхьаӡоит. Имаҷымкәа ҳауаажәлар Аԥсныҟа иаахьеит, инхо иҟоу, аусура иалагаз иҟоу, убрила даара ҳгәы иҭоуп. Џьоукы-џьоукы зны-зынла ус ирҳәоит, абарҭ аусқәа зегьы изаҟашәҵоит. Сара зегь раԥхьаӡа аԥсуа аӡәы иҳасабла сара схы спатриотуп ҳәа сыԥхьаӡоит, абри са суалуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, сара Аԥсны санааи 20 шықәса схәыцуан, усҟан сара мышкызны бизнесменхап, џьара акы сыргылап, акы аасхәап ҳәа сгәы иҭаӡамызт. Аԥсадгьыл абзиабара акәын ҳара ҳгәы ишҭаз, уи иахьагьы иҳамоуп. Убри аҟынтәи ҳара апроблемақәа Аԥсны аҩнуҵҟала ҳара иаҳзымбар, ҳара ҳзыҳәан уи Урыстәыла, Ҭырқәтәыла даҽаџьара уи иара ирзыбаӡом. Зегь раԥхьаӡа ҳапроблема иаҳдырны, ҳауаажәлар ацхыраара рыҭатәуп ҳәа ҳгәы иаанаган, абас аусура ҳалаган, иахьанӡа ҳа ҳпартниорцәеи ҳаиҳабацәеи иҳарҭаз ацхыраарала абранӡа ҳааит, иахьанааихасгьы иаҳа еиӷьны ҟаҳҵап ҳәа агәаанагара сымоуп. Еиуеиԥшмыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгыланы ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатә лкаақәа. Абзиараз.